bel mit hong kihel mengmeng lo, kihel nai lo, Siamah Kim le Siamah Niang San hong kihel thei nakpi tak nuam hang maw. Nu San ta bel internet a zop dia hanciam kei laitak hi inteh, connection lem nai lo dan hi. Nakpi tak nuam hang in ah. Tuni Lai Siangtho mun khat sim ni in. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in ah Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Amen. Mihingte in a kitheihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Thungetna ken hong nei ning aw. Topa Pasian, Hallelujah, hallelujah. Tu zingsang tuni tak hun pha khat hong pia in, i online Zoom te platform in ah zangin, Topa Pasian aw, khat le khat tha kipiakna, Topa khat le khat, Topa Pasian aw, na hoihnate, teci pannate nei ding kong kithawi uh hi. Pa Pasian, thupha hong pia inla, a kigen teci pannate zongin kammal teng khempeuh a masa in ah nangma tung lungdam kohna le nangma minthan nading kikal sungah kithaksuahna, kilawpsuahna, tha kipiakna, thu le la ahih ding dong takin thupha hong pia in cin thu ngen ung. Hun kipat pan a tawp dong, Topa Pasian aw, thu nawngkai, vai nawngkai om se loin nuam takin ah ka neih theih nading uh hisak in. Topa Jesu min suan thu ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. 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 Ai ve tu in ah, Sia Kaipi kiang panin ah vaimuakna, kimel theihna, ahi zong tuate thugenna tomno Sia Kaipi a sam masa hi ning. Tua khit Sia Kaipi man takte kisamsam nawn se lo in ah Sia Thawn in ah tuni hanthotna hong zop suak pah nading tua a kisam suak hi pah ni ei leh Sia Kaipi sam pah ni. Lungdam hang ei leh guai, Pasian in ni khat khit ni khat hong panpih toto, lam hong lak toto in ah, tuni in ah zong i thungetna a hong kihel mi tampi takte kawmkal lak panin ah ei teng hih ci danin ah kimu thei ahih manin ah, a masa penpen in ah hih ciang dong hong tonpih leh, eite khat ciat tawh hong omkhawm i omna peuhpeuh ah ma hong panpih leh hong tonpih i biak a nungta Topa Pasian min phat masa hang. Amen. Tuni in ah, hih ci banga hanciam tinten a, i thungetna ah kuhkal tak le ci taktak a ma na panna uh hangin ah ni khat khit ni khat a zom toto, a zom toto thei suak ahih manin note khempeuh tungah zong lungdamna thu gen pulak nuam phapha ing. A mimal in ah i kimuhpih ngei het loh tampi tak om ding hi napi in, tu in ah Pasian min tawh maw, thunget nadingah Pasian in ei teng hong kibel pawlkhawmsak ahih manin ah, a lamdangpi hi. Pasian hong om, hong gawmkhopna hi. Pasian in i omna peuhpeuh ah thungetna ah lunggulh ahih manin ah, i thungetna sungah kipawlkhawm thei ahih manin ah tua lungdamna thu no mimal khat ciat tua zong gen bekbek nuam ing. Tua ciang i internet pen Kawlgam lam lem het lo, Tedim lam pan zong hong lut nuam tampi tak om hi napi in, Tedim lam bangah zong 2G ciang bek kingah in ah, text kikhak ciang bek kingah mawk in, Messenger nangawn pana kiho ding pen en sam taleng ging tautau in amau za thei mahmah lo. Amau sap ciangah la en nana let khan le a aw kihawi khat thei ngiam kipeipei in amau text kikhak ciang bek sengpi in ah, haksatna tampi tak om. Tua ciangin ah tuate kawmkal ah tuni in ah, i maitang thak deuh ci ni, hong kihelcil deuh. Ya, tua milim lang bulh pen, Cing Kho Kim a cih pen Kim Bawi maw. Kim Bawi hi in amah Kim Bawi hi in ah, Tahan Munlai pan, Munlai pawlpi ahi in ah, amah zong thungetna a pen amah, Pasian in zong thupha pia, thungen lo in thungetna a pawl tampi tak a kihel kawikawi uh hi. A kihelpihna peuh pan zong hi i tatsat loh thungetna mah mi kiang tengah na na gen kawikawi mi tampi tak hong puak uh hi maw. Kimbawi zong tuni in ah amah zani tua i thungetna ding ka khak a kipan amah a internet tawh na tu pah tiuteu zani pek a kipan amah hong lut sawm ahi ve. In tuni kimu thei ka pan em in ah. Amen. Nidang a zong hong lut nuam napi in hong lut thei lo in lem thei lo. Koi cih ding ka hiam hong ci. Nang man hong hihpih ding ci a gal a la kihpih thei lo. Tua leh Sia Enpi kiangah, Sia Enpi le Nu Santa kiangah na na pai in dan tuate na hihsak dih ve ka ci hi. Sia Enpi zong gen. Amau gel thek khap tuak in tua ciang a Kimbawi in ah Sia Enpi kiang va pai in ah maw. Sia Enpi kiang a hih dan ding teng va hihsak in tua teng tawh tua khit ciang a hong lut thei. Kimbawi bang nakpi tak a hong hanciam tentan pha deuh hi. Amah tung a deuh. Tua ciang a na Siamah Niang San pen maw. Zuian ah pan hi na. Leilum a Sia Cin Pau i sanggampa tanute lak pan a a mel hoih pen hi ngelngel ve aw. Ka theih. Tu laitak Zuian ah a man pawlpi khat kipan uh in ah, mission kipan uh in ah maw, tua teng a nasem hi na. A pasal pen Sakol lam ah Tedim bana, Tedim bana sem aw, Palang. Palang lam lang ci. Siamah Ngaih Lian in a tel den maw. In Sia Kam Khua Thang tawh, Palam lang lamte bel Sia Kam Khua Thang tawh pau a ki-unau maw. In Palam lang lang i tate a upa pen tawh, in ta thum nei maw, Siamah Niang San zong hong i thungetna hong lut zawh sawm nai kei. Facebook tung pan a ka muh teng ban kaihkhop zel in ah dam maw ci tua ciang a tatsat loh thungetna nong lut nuam hia ci tua teng message, kei message hi den kei ve. Pawlkhat in lut nuam ut mah ngei ci. A yang a lut ding taktak ut zo lo in Siamah Niang San bang tawh kimuh tak te. Ka lai sai ken na thei hak si nge ma tawh ci amah bang kisik phial mawk e maw. In hong zop a kipan, oi thungetna hong zop a kipan ci taktak in amah na pang to tinten khat hi, Siamah Niang San lungdam mahmah ngei. Tua ciang a dang Siamah Luai Zam bel i theih theih sa nung kum sung bang hong pa pha lo, hong pa lo cia. Siamah Luai Zam e ci tuan maw, kan kan tuan cia maw. A dang ta de nuam lo e maw. Siamah Luai Zam a bang cia no i ci kan tuan zen na uam ka cia va han thei ding la hi lo deuh khat in. Siamah Luai Zam zong tuni in kihel thei lungdam tua ciang. Sia Khup maw, Sia Khup Mandalay panin ke, ZBCM pawlpi a pastor sem maw. Tua ciang tuni hun hong zang ding pen Sia Thawn maw. Sia Thawn, en bel Sia Thawn cin amau khuapihte en bel Thang Khan Thawn a ci hi maw. A khua lui a suangpi hi na, tulaitak Norway ah om hi na. Nidang a Aizawl pan a paito Delhi ah, Aizawl khua zong Pasian sung mah na kidiahdiah. Delhi ah zong a kidiah, tun zong Norway ah zong Pasian a ding mah na ma na pang hi na. Zani lim tak kihong thei ve ung hi na. Tua sign language te maw, tuate a na sin, kum khat a na sin, a sin zawh ciang a sang naupang a kipan hi ve. A siate na mah pakta mawk in sia ding a na zawn in taikhia thei nawn lo dan hi tua. In tua teng a sem suak hi a Sia Thawn hi na. Tua kawmkawm mai na, Pasian nasepna kihel hi na. Norway tun zawh kum 10 kal ta. Minam dangte tungah Pasian nasem pha deuh hi. Mi zan nung nipi in zong mi khat tuiphum in a maw, a tuiphum pen tun a malsim gai kei veng in a hiang 50 kim bang tuiphum khin ta ning ci maw. Sia Thawn hi a innkuan un a Norway ah om. Thunuam mahmah, thudik mahmah khat hi. Na hopih dih uh. Tua ciang Nu Santa maw, Nu Santa zong dina Kimbawi gen mah banga Tahan pawlpi pan hi. Amah zong thunget a, thungen a hat mahmah pawl hi in Kawl dung suk tengah kithei mahmah. In mi tampi tak Nu Santa zong hong puak ziahziah den. Ka uang den loin mi 50 pan a tungsiah bel Nu Santa nong puak ngeungeu ding hi. Ina man na na gen kawikawi ina min bang telkhialhna bang a nei phial. Nang thizah taka mi na kaih khopkhop puaisa, puai khah ngah na hiam a na kici liang hi maw, Nu Santa maw. Ina ma khualui pen, Nu Santa khualui pen gamlaite hi. In tua ciang Sia Zam Bawi le Sia Go Van bel i theihsa tek a tamzaw theih tek ni maw. Tua ciang Sia Mang Ngaih Lian. Sia Mang Ngaih Lian ai ci phiauphau a nungak mel kei pong hang tu nangawn a nei khin hi cia ni. Dena Asbury a ka pai a online a ka kitot cihpih teng tawh ka kimuh teh a zite uh puam leulau a cih pen a gen a mana hoi khat kia hin. A zite uh a lawmte un pitek a sak uh a mel a muh cianga amah upmawh sang na na hoih zaw cianga a zite un a haza dan hi e. Kuamah kiangah bel gen sawn seh dah uh amau innkuan kitawng deuh. Tua ciangin a ia Techno Spark a cih pen kua hi pak mawk ding a le kua hi. Denin hong dawk kua uh aw tua tel pak kei bang aw. Na maih hongin nang le nang nong kigen pak thei dia he kong gen beh nop lai a. Khatvei lamah zong i kigensa mai kha 13 ni tak ciangin a i thunget zawh ni 1000 a cin ni ding hi na. Nidangah bel, nidangah hi bel hi ken tu dong mah pen i thungetna Friday ni ta piana, i Zoom i kha khat, khatvei ta i nei hin tua ni pen nunga lawmte tawh Sia Go Van mah nong pulak khin tua ni peuhmah pen bel lungdam kohna ahi thei zahzah nei ni a cih ngiat hin tua teng, nungin zong tawm khat na na kikum ung ina. March kha 13 ni maw, Monday ni hin tua na calendar uah na na ciamteh khol un la. Tua ni tu bang hun Kawlgam hun nai 8 mah in maw lungdam kohna nei ni in tua ni a bel, hun zat nading omsak lo ding ina teci pang ding nih le thum khawng, i kiseh tawm in tua teng ina teci panna le thunget khopna lungdam koh khopna mahmah nei ni cih lam ina tua ding dan ina hun zat khop ding ngaihsutna om. Tua takte a diakdiak ina Kawlgam lam pan bang zong, haksatna tampi tak om kawmkal ah ahi thei zahzah ina hong kihel tek ding lunggulhna nei hang mi tam theithei in, Sia Go Van ina deihsakna tawh ama Zoom mah zat theih ding ina hanciampih ina tua tungtawna mi a za bang 200 300 bang i phak zawh ding le zong tua pen aman hih i Zoom pen amah mi 50 100 cih banga a lut theih dinga kihih to thei hi na. Tua pen mi a za bang 200 300 bang i phak ding le zong Sia Go Van in tua a hong na hoih khat sak ding hi. Ahi theih leh, hong kihel thei ding zahzah ina, lawm zong zawn tek ni na maw. Tua zong hong zasak nuam beh lai ing ina hong hanciam tek un haksatna sum le pai a haksatna om khak phial le zong tuate a ding, diakin Kawlgam bang bel sum pe tawm tangtang a wifi kilei zo lo ahih ciang maw, tua haksat mahmahna omte zong kithuza toto ni a lem bangbang ina, i mah pangkhawm tek ni cih ka sak nuam ngei. In 13 ni peuhmah pen bel vai dang tampi teng na na nawl khin mai un la, tua ni peuhmah i kim, a kim thei zahzah a tam theithei i pai kim tek nading, i kihel kim tek nading in maw, tua hong gen nuam ngei. Tua ciang tua a nununga hong lut Sia Tuang, LP Tuang pen maw, amah tulaitak a omna, India gam ahi na, nidanga India galkap a pension zawh ciang amah bel kiniamkhiat thialthual pong ven a taktak a bel bupi taktak khat ahi ve. India galkap sungah zong bu zalianpi khat a na sem hi. A pension zawh cianga Pasian nasem a India gam a om suak uh hi. Amau a khualui bel va mau vom maw. Ina tamzaw ei lam pan i theih ding ina siamah, Sakol lamah siamah Tawngte tawh pa unau hi. Ina mah zong, i Zoom ah i thungetna ah ma a na pang timteu den hi. Sia Tuang zong lungdam mahmah hang ei. Tua teng hin teh in 13 ni hong hanciam tentan tek ko guai. I lawmte zong kithuzasak vai ni maw, ken zong ka lem ka bat tantan a lawmte thu na zasak vai ni. Kei zaksak ding bek hong muang lo in no zong, i lawmte hong tek leu cin. Gentehna bang Sia Thawn in a Nawlgui pana hong zom teng ci dan maw. Sia Ma Ngaih Lian in Facebook a hanhan sangin lawm hong zawn hen la tua teng bang lut pi ngai ngai le zong e. Ci dan tua ciang Siama Niang San bangin ah. Tua dan in. Tua le ina lem khol lo hinte, tua le i maban tua teng kei kiang pan gen ding tua teng hinte, tua ciang thungetna i neihte Sia Go Van lo den teng phawk hun la. U Za Lun in tu mai na thek song khak in maw, ka ci nuam kei lua, nasep zong a kuan zo lo hi. Ni thum bang pha ta in a. Lawmte teng zong na na gensak in thungetna hong phawk un ci tua. U Za Lun in hong vaikhak ei, tua thungetna hel in ci. Hinte lungdam mahmah ngei guai, lungdamna hi ni lo ei, kei a ding kei pian nop te. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen aw. Amen. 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 Ai le. Zom to suak pah ning ina Sia Go Van ina cih mah bang ina hong zom a kiza hia? Kiza mai. Kiza mai. I tuni leitung bup Zomi tatsat lo i thungetna a 19 veina Zoom meeting ina i thunget zawh zong 983 bang hong cingto ta ahih maninah i lungdam kohna, lungdam kohna thungetna i cih mah banginah lungdam koh ding vive i sungah dim ci leng kikhialin um keng. In ei hatna le ei siamna hang hi lo, ei tha le ei tupna ciang zong hi lo, Pasian hehpihna hang tawh hitan ni 900 val bang, ni 1000 bang a kimto ding hita hanga. In lungdamna sungah hiah ei tua hiah hong kihel teng, Sia Kaipi mahmah ahi zongin ah, Sia Go Van ahi zongin, tua le hiah Sia Zambawi ahi zongin i makai, hiah hong makaih siate le i siamahte i vekpi inah a mimalin hong lo dandan nawn kei ning inah, in i kitheihsa tek hi inah, in nakpi takin ahi bangin i kimuh theih zong lungdam huai mahmah. In lungdam ding vive. In ei sepna hi lo inah Topa sepna hi. Tua le ei hih zawh hi lo inah Topa hih zawhna hi cinah a masa inah lungdam thu kiko masa hang. In, Amen. Tua le kei deninah hong geninah kei bel hiah Kawlngam paninah ka pusuah tak ciang tun kum 40 kim naih to ta inah, in ka pusuah khit. Kawlngam leitang letmat khat zong a sik nawn lo inah ka pusuah pan kei zong. In Pasian inah 1990 kum inah Pasian inah ama khawngah zong lungdam mahmah hi napi, 90 kum paninah nakpi takinah kha inah hong nuai inah, RC pan hinah kha in hong nuai tak cianginah a hai hi hong kicinah, in Sia Thawn bel a hai ta hi cin sang a sem ka hih man, ka sang sepna, sang ka sep dan zongah a hai hong kicinah, khuasung zongah a hai kicinah, biakinn ah a hai hong kicin, a hai hi mai, a hai cip hi mai. In zan lai inah kha inah khop ciang zan lai a tho, zan nai 1 nai 2 mi lup lai ka zi ka ta ihmu, tua sungah ihmut nop mahmah laitak pen hong phong pha deuh inah tua hun pen ihmut suak kei cin va lum leng pen a kitan pahpah hi mai. Kha thupha a kitan pahpah na hi mawk in, zan lai hong phot le zan lai, ihmut nop laitak hong phot le ihmut nop lai. In tua sungah hiah gen ning ci leng, kha nasepna bel lamdang lua hi mai, ken zong lamdang sa. In Topa hi, nangmah kiang mah pan ahih leh kipsak inah, nang kiang pan ahih kei leh hong paihsak in cinah thu ngen inah, kei le kei ki-ap inah thu ngen inah tua bangah ka hih toh tak ciang, bangah hih khuasung Tonsim a om hi inah, Tonsim a sangsia a sem hi inah, ka omna Tonsim khua ah min a nguk a a koih khempeuh, a nguk a a selsim khempeuh nangawn Topan a vek a hong ensak. Mihing ah mihing ah i kisel thei het loh zia ding, Pasian mai-ah i kisel thei het loh zia ding Topa in hong musak in ah, tuni lai, tuni in ah hih lungdamna sungah, i lungdamna sungah bangzah ta lungdam huai cih 90 kum panin ah kha in nakpi tak hong nuai in ah, tua sungah pawlkhatte banga zato pan a dam zo nawn lo in ah a kiciahsak siavuante in ah banga a khut a lamta cih nading a theih nawn loh tak ciang, tuate khawng teng Topa in hong nuai tosak in. Tua le a gilo mahmah tun, pangpar huan cin Aizawl ah Sangthan Kima in tuapa bang ko, tuapa bang hong nuaisak in ah, gitloh cih taka gilo mi khat tawh a kilai kei leh, mi khat a tup, a bet a, a tup a, a nak si, a si bang a luansak kei leh a lungkim thei lo. Tuapa bang tawh kinuai cih taka kinuai in hong piangthak ek cih khawng in, tua bangin ah Pasian in ah, tua hun panin ah 90 kum panin ah zat cih, ama i hong sawlna na ah, ama i hong zat dandan hi mai, hong sawl dandan hi mai. In tua dan in ah pai in ah tua sungah hai in ah tuni, kha hai hong kicih in ah tuni dong kilamdang lolo in a hiang khat veivei i tha bel nem thei maw. In khat veivei kithanem thei hi mah leh i Topa pen kilamdang lo ahih manin ah tuni dong, tena Sia Kaipi ngen mah bangin ah hiah mikangte le mivomte lakah Topa in na hong semsak in ah, a diakin ah hih Muslim sanggamte ci mai ni, Muslimte bang hong nak nawtsak in ah, in tua sungah hih banga muh theih in ah tu le tua piang pahpah vive tam, tam in, ahi zongin ah tuate kei sep hi lo cih tel ka hih manin ah, kei sep hi lo, kei hi peuhmah lo Topa hi, a Kha Siangtho nasepna bek hi cin tel ka hih manin ah, tuni in ah a masa in ah tua lung keima mimal le i vekpi tungah ei a diakin ah tuni in Zomi, leitung bup Zomi tatsat lo thungetna i cih mah bangin ah ni zat, ni tul bang Pasian, hi Pasian kiangah thunget ni tul bang sem, ni tul bang thu ngen ding cih pen, thu ngen cih pen tatsat lo a hiah a nai a nai a gen suak cih pen a piang thei lo ding, mi tampi taka ding bangin a piang thei lo ding thu hi mai hi. Hin thunget pen ol mahmah lele a ci a om hang thunget pen ol het lo ahih lam kei bangin, kei theihna ol het kei cih pen, a ol lopi sung mah ah Topa nong sepsak tak ciang, thu kingen thei a. Hin antan thunget dongah hin piang thei kei i cihte zong Topa nong ompih leh piang thei, Topa in lem a sak leh piang thei hi bek in ah, Topa in lem a sak kei leh, sun kal khat zong, nai kal khat zong haksa mahmah. Nai kal khat thunget ding hi a, banga kha in hong nuai ma taktak pen nai kal khat thunget ding pen kizo het lo. A hiang kha in hong nuai taktak ciang sun lang, sun thapai thu i nget hang kitawl lo, zong kicimtak lo, kikham lo hi la, kikham vet lo. In thia, thungetpihte khempeuh tuni in ah Pasian i hong ompihna hangah tuni ciang, Kha Siangtho hong pai makaihna hangah tuni ciang, hih banga thu i nget khop theih Pasian hehpihna hi. Pasian hong itna le hong hehpihna, Pasian i hong zatna, ama lampi ah, ama lamah hong zatna hi ci-in ah, lungdam thu kiko masa hang. In mimal kim a ding zong lungdam thu kiko hang. Hin, tua sungah, tuni lungdam i koh ding tampi nei in ah, haksatna a om lohna, i Pasian a masa in ah, i Pasian pen haksatna a om lohna, vantung panin ah hong uk ziau, hong en ziau hi lo in ah, vantung panin ah Jesu mihing hihna hong la in ah hong paisuk in ah, eite tawh hong omkhawm in ah, a Kha Siangtho hong pia in ah, a Kha Siangtho hong huh ding Kha Siangtho hong pia in ah, eite tawh hong omkhopna, hong taisan het lo, hong ngal et ziau lo, ei mahmah tawh hong omkhawm in, ei tawh hong tengkhawm, nang tawh hong tengkhawm in, kei tawh hong tengkhawm ahih manin ah, ama nate tuni dongin ah a sem thei hi hang. In tua ahih manin ah tuni a Pasian hong piak ama i a kha le ama hihna tunin eima tung panin ah a kilat theih nadingin ah tunin ah thungetna ah nakpi takin ah kiphawk ni cih zong khat le khat kingetsak in ah thungetna kiphawk in ah tuni ciang i thungetna sungah i mi le i sate ading, i cinate ading, haksatna tuakte ading, i gam ading, leitung adingin ah ngen ziahziah hang a, tua i ngette hih lai sungah, i lai sungah hih guide hong, Sia Kaipi in ah guide hong piak, tua hong piakte i a zah tampi i nget ding zong lam en ing. Mimal kim in ah hin hih pen guide hi in ah banga themno cik khat bek hi ding ahih manin ah tua i a zah tampi. Tunin ah hiah nai khat sung i kipiak hang, i min ah nai khat sung i piak hang tampi takin nai 5, nai 6, nai 10 dong bang a gen zong i om ding zong lam en ing. Hin tua ahih manin ah Pasian i hong ompih tantan, Pasian hong makaih tantan a hih bangin i pan theihna ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam hang. Hin i vekpi tangin lungdam ko, hiah lungdam kohna a gen toto hi ni. In Samuel khatna lian 1 a neu 15 hiah i banga i thulupi, banga i thulupi, i thungetna thulu sungah Sia Kaipi in hong suan mah bangin ah Topa mai-ah ka lungsim a sungkhia ka hi hi a cih mah bangin ah Topa mai-ah tuni-in ah i lungsim i sunna tuni mahmah in zong a thakin ah sungto lai ding hi hang. In tua le Nehemiah a lian 1 a neu 11na sungah i et tak ciang keima kong thungetna le nangma min hong zahtak nuam na nasemte thungetna na bil hong ngat in. Tu-in kei tungah mavanna hong pia inla, kei tungah hih kumpipa hong migit nading lungsim hong nguatsak in. Ci-in ah Nehemiah in ah thu na ngen in ah, hih Nehemiah thungetna tungtawn in ah tuni-in ah tha a la nuam hi hang. Hiah Nehemiah in ah thu hih bangin ah hong nget tak ciangin ah Pasian makaih, Pasian i hong makaih, hong huh ding, Pasian in hong makaih a hong huh ding cih ciang bek hi lo in ah, Pasian in kei hong, amah mah a zat nading kei hong zang in a cihna pen kimu thei hi. Hin Pasian, hiah Pasian deih, Pasian lungtuak thungetna. Tuni-in ah i Pasian i lungtuak thungetna ci-in ah hiah thulu khat in ah ka ngel a. Hih Pasian lungtuak thungetna ah Pasian hong makaih, Pasian hong huh ding i nget ciang Pasian a lungdam. Hin ei ngaihsutna kimakaihsak lo a, Pasian i a ngaihsutna i kimakaihsak theih ding, tua dinmun i tun ding, tua pen Pasian lungdamna thungetna hi. Pasian lungtuak thungetna hi. Hin de Pasian mite le Pasian gam kilam nading tua mitsuan ngeingai a, Pasian gam kilam nading Pasian mite mitsuan a, i ngaihsutna le i khuak, i ngaihsutna, i vision khempeuh ah tua mitsuan a, i hih theih tantan, i hih theih zahzah i sep pen Pasian lungtuak thungetna hi. Pawlkhat ten tampi kisem, sem zo thei. Hiah a hat zaw deuh, a pil zaw deuh, ahih kei leh dinmun a sang zaw deuh ten a sep zah, ama sep theih a sep Pasian lungdam. Hiah a niam, banga kei laitan a niam zaw i hi zong, ahih kei leh kampau a siam lo, Pasian mai-ah zong a siam lote i hi zong, i hih theih tantan a i hih pen Topa lungdam. Pasian lungtuak, Pasian lungdamna thungetna, Pasian a lungdam ding tua thupi. Hin tua sungah Jeremiah kiangah amah mah Pasian nasem ding a thu a nget bangin ah, ei zong Pasian in ah ama deih bangbanga hong zat ding, ama ngaihsutna pen ei sungah hong nguansuk ding, ei sung panin ah ama nasepna a kilatkhiatsak ding, amah pen vanglian ahih man i sung pan ama vangliatna a kilatsak ding. Hin thu kam khat i nget tak ciang zong tua i thungetna tungtawna ama nasepna a kilang ngiatngiat ding. Tuni David hiah i Khristian nuntakna sungah hiah a leitung bup hih bangin en leng zong, hiah de thupi dingin ah, member tampi nei dingin ah, ahih kei leh biakinn lianpi nei dingin cih hih mitmuh a thupi pen kimitsuan kha thei e. Hin tua i mitsuat khak zenzen le na tampi sem dingin mi tampi banga piangthaksak dingin cih zong tua sungah a leitung mitmuh i mitsuat khak hun hong tam mahmah. A tua dana khemna i tuah hun hong tam mahmah hi. Tua banga i et khak, banga i focus na, i etna pen hih a ci le sa lamah i et khak tak ciang, leitung nate lamah i et khak, i ngaihsutna tua lamah hong pai khak tak ciang, kha nasepna, Pasian nasepna pen ei mahmah in kidaltan kha pahpah. Kei mahmah zong thu, ka thunget sungin ah thu ka nget tak ciang ka daltan khak hun tampi tak kei le kei zong kithei. In tua sungah hih tamveipi hih Pasian in ah hih bangin ah dena, ama, a masa a kong ngen mah bangin ah, kei ngaihsutna ahi vet lo, zanlai, zing ciangin ah tua mi khat tua bang om in ah, hotel ah om in, va mu in, a mel tua bang tua bang, a puansilh tua bang, puan tua bang a silh leh tua va mu hi mai. Hin kei ngaihsutna lampang peuhmah Topan hong zatsak lo. Hin va mu in ah khat veivei amau hong sang zo lo lai. Ai ang hong san zawh loh tak ciang nang le Pasian na kituak ko cih hi mai. I gen ding dang om nawn lo. Pasian i hong sawl bangin pai kei leng haksatna tampi tak kituak. Hia khat veivei Pasian in hong lahte ama i a sawl, hong sawl banga ka gen ngam loh man, ka gen ngam loh thu tampi tak om e. Hin ka muhte ka gen, Pasian in hong muhsak banga ka gen ngam loh, mite ka tungah heh ding zong that nuam pah ding, hong petlum nuam pah ding dinmuna i muh khawng zong om e. Hin tua hun tak ciang i gen loh khak tak ciang, tua hunah i pau loh khak tak ciang, ei en na kithuak mahmah e, kha tawh na kithuak, i taksa in na thuak, sih ngama kithuak zen hi. Hin tua ahih man hih thungetna, i thungetna ah, Topa kei na deih bangin hong zangin, nangma lungtuak, nangma lungsim ka sungah hong nguan inla, ka hih ding nangman hong lamlak in. Khat veivei ei i hoihsakna te i hih tak ciang, ei hoihsak dan a lem ding dana i hih tak ciang zong, kha nasepna, Pasian nasepna pen kidaltan kha pahpah hi. Tua ahih manin ah, i thungetna ah Nehemiah in a nget bangin ah, thu i nget theih ding, tuni-in ah tua zong a kihanthawn nuam hi hang. Tua dingin ah zong ei le ei i kisin kul banga, i practical a, eima nuntakna i thunget tak, thu i nget tak ciang, ei le ei a, a thu a thei hi lo a, i kisin lian a, tua i paipih lian tak ciang bek a piang ahi lam, tua pen i phawk dingin ah zong deih hang, kideihsak hang. In hih a thu in ah, banga, kua a hua, kamsang Elijah thungetna, Pasian in a sanna, a thu a kithei zong kigen, ahi hang eima nuntakna ah tua bang sinna ei le ei Topa, Jeremiah zong mihing mah hi a, amah na zat bangin ah kei hong zang thei, hong zang nuam na hih leh tu-in ah na mai-ah hong ki-ap ing. Ka lungtang hong uk inla, ka siwi, ka sazang, ka samzang dawn pan, ka vun dawn, ka cin dawn dongin ah hong siansuah inla, hong uk in ci-a i ki-ap a, ama sungah i nuntak leh tua pan i thungetna pen hong lawhcing, hong lawhcing semsem ding ahihna. Tunin zong i lawhcinna Topan tampi tak i thungetna tungtawnin ah damna hong piaksak zong om ei. Hin mimal kim, mimal kim Pasian in hong zat zawk ding tunin ah hih lungdam, i lungdam koh ni in ah tua ciang hong zatna ciangah i lungdam mahmah a, tua sangin hong zat zawk nading, khat ciat khat ciat hong zat zawk nading, tua pen i thungetna zong hi pah hi. Tua le Pasian mite kitangsapna. Hin hih Nehemiah in ah Pasian mite kitangsapna mu, haksatna tampi om ei, haksatna tampi tuak mah. Ahi hang Pasian mite kitangsapna mu. Pasian in musak in ah, tua le tua bangin ah Pasian mite, tunin mite kitangsapna, hih nu in bang kitangsap khat tawh i kituah leh, tua i tuahpih mihing khat, Pasian bawlsa mihing khat, ganhing ahih leh zong ganhing khat, hih ganhing in bang kitangsam, a kitangsapna Topa hong musak in. Na mite kitangsapna hong musak in. Ka muh theih nadingin ka mit hong honsak in, ci-in ah thu i nget toh ding, tua zong i kihanthotna hi to zel lai hen la. Tua le i lungtang sungah meikuang banga tua a kitangsapna pen meikuang banga i lungtang sungah hong ama hong kuana, tua in hih lo thei lo a hong koih. Tua in ah pai lo thei lo a, pia lo, i piak a kul le zong piak lo thei lo a hong koih. Ei piak nopna ahi lo, i sungah tua meikuang, kha meikuang in ah hong tawsawnna tawh hih leng, tua bangin ah i piak khial le zong tua pen vangliatna tawh, Topan a vangliatna tawh, Topa nasepna lianpi tawh kithuah to ngiatngiat hi cih tua zong banga i thungetna ah, i mimal thungetna, kipawlkhawm a i thungetna, i innkuan thungetna, ei nuntakna sungah a takin ah i nuntakpih thei ding, a taka i sin thei ding, tua zong i lungtang sungah Topan kuang vingvenga, sa vingvenga hong koih thei ding. Hih munah hih kitangsam ei, hih tenah hih kitangsam ei, tua in ah ei hong tawsawn theih nading, tua zong Nehemiah Topan a zat tak ciang tua bangmah a zat ahihna, tua zong thakin phawk leng cih deih hang. Tua le Pasian tate i lungtang, Pasian tate i lungtang, Pasian mite tungah le ama deihna tungah kinga ngiat a thu a ngen ding te hi hang. Hin ei deihna tungah, ei hoihsakna tungah hi lo, ei lunggulhna tungah hi peuhmah lo. Pasian in bang deih hiam cih tua tungah tamveipi ei thungente, ei Pasian nasem a kici khitsak hinte, ei kum tua Pasian tawh ka pianthak zawh tua tanvei, ka sep zah tua zah i cih laitakin tamveipi tua sungah i banga i ngaihsutna, i focus, i emphasize ci ding hia, i focus ci ding hia, tua pen i ngaihsutna pen tua Pasian mite le Pasian deihna tungah lut lo-in ah, tua a kisemsa, Pasian i sepsa tungah lut kha thei. Pasian i sepsa tungah a lut leh i thungetna pen vanglian lo-in ah, i thungetna picing lo ahihna zong, tua zong i phawk ding deihhuai sa ing. Tuni tampi ka gen nop tampi a om hangin ah, hiah thungetna tampi nei zaw leng. In hih pen thungetna tawh kisaina i banga thapiakna le hiah teci panna zong hi to pah lel. In ka teci panna zong hi to pah mai. In ci mai ni. Hiah pawlkhatte ta na nei lo-in ah ki-awklup, ta deih lua a sih a sawm, ki-awklup a sawm khawng bang zong na na om. In tuni te hiah i haksatna tampi takte hangah, i nuntakna, hiah ei ci le sa mitmuh lamah le deihna lamah pai lo a, Pasian deihna le Pasian mitmuh ah, Pasian lungtang a tuak a thu a ngen ngiat thei dingin ah, tunin ei teng bek hi lo, leitungah thu um mi khempeuh Pasian in hong zat ding tua i lunggulhna i lunggulh penpen le i thungetna zong hi. In tun hi, kei sang, hi sungah ka gen nop lai khatah kei sang kei banga RC sung pan ka khankhiat tak ciang RC sungah Lai Siangtho zong en ngei lo, zong ki en thei lo. Tua sung pan Pasian in hong sap tak ciang a kammal tawh hong sam inah, a kammal tawh, a kammal Pasian hong hopihna kammal ka bil ah za inah, hin Kawlngam a ding, tua le ei Zomite a ding, ei khamtung a ding tamveipi Pasian in hong ensak inah, tua hi i Kawlngam haksatna khawng, US a khawng, tua hi Russia te i haksatna khawng zong Topan hong etsak hun, miten tua ci, tua ci, tua ci inteh a cih laitak Topan hong etsakte pen, aw Topa, cik ciangin hih nong muhsaksa thute cik ciangin picing ding hiam cih kingak inah, zong kipau lo inah kingak inah, tua bang inah Pasian i thupina a hiang, Pasian in tai loh theih loh, tua munah va gen, va gen, na va gen loh theih loh hong ci a, hong sawl le la kigen inah, tua zong, tua bang hun tak ciang zong salingsa inah, kamsangte na gen bang inah salingsa inah a kigen inah, tampi takin i thungetna ah le tu laitak i tuah thu, leitungin a tuah thu sungah banga i thunget ding, vanglian taka thu i nget theih ding, Topa vangliatna, Topa nasepna tawh i gam a ding, i mite a ding, i innkuan a ding, i mimal a ding, i lawm i gualte a ding, i it i ngaih khempeuh a ding, leitung mong khat pan mong khat dong inah ka khuavak na hi ding a cihna tungtawn inah, tunin ei thungente, ei Zomite zong Topa khuavak i tunna munmunah, Topa nong koihna munmun pan inah khuavak ahi ding, eima tungtawnin damloten damna ngah ding, bengngongte khuaza ding, mittawten khua mu ding, dawiveite dawi kihawlkhia ding. In Pasian gam tun ding nading, Pasian gam a kitun ding nading inah, Pasian gam a kilam nading inah, Pasian deihna hih i nuntakna leitung sungah tawmvei, leitungah tawmvei i nuntak sungin Pasian deihna hong kisepkhiat theih nading, ei sep ahi lo, Topa sep ahi theih nading, tua Pasian lungtuak thungetna a neito semsem thei dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia henla, tuni hiah hun hong pia siate le hih hanthotna sungah hong kihel thei teng ahi zongin, hong kihel thei lo, hih munah hong kihel thei lo i thungetpih i lawm i gualte zong Topan thathak hong ngotsak in ah, khathak le nuntakna thak, dinmun a sang zaw ah hong lamsang in ah, hih kum kipat lam hong hih tawh, tu kum sung bangci ding, hiah mai kum tak ciang bangci ding, kum tampi leitungah i nei nawn diam? I lawm i tampi takin zong i siate, i makaite, ei Zomi sung bangah tampi takin zong hong nusia in, ei zong cik ni ciang i hun ding cih kithei lo, tawmvei sung i nuntak sungin ah Topa na a sem ngiat thei dingin ah, Topan a thakin sathau hong nilh henla, a thakin hong zang henla, a thakin ah Topan i dinmun hong lamsang tek ta hen. Kha thu sungah hong lamsang henla, taksa thu sungah, taksa hong lamsang henla, na kitangsapna, i kitangsapna khempeuh ama deihna bangin ah hong sikin, hong nguan ciat ta hen cih, tua teng tawh ken a piakna tua teng hong nei hi mai ning. Thungetna tampi nei nuam zaw ka hih manin ah, thungetna pen, thungetna in vanglian, midikte thungetna in vanglian in na lianpi sem thei hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah thunget mah, kei bang thunget mah lunggulh ngaungau mah ing. In no teng tawh thu ngen khawm ding, ngen to ziahziah dingin zong tua lunggulhna tampi nei in ah, tua teng a piakna le banga Topa kammal tawh tawm kihanthotna ci mai ni. In i mailam kalsuan nading Topan hong makaih dingin ah tua teng hong ngen thei hi mai ning. I tan ciat ding, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei. Nakpi tak lungdam ei, Sia Thawn tung pan teci pan kawm thungetna, thupitna i zong Topa hopihnate a om thei lua hi dan. tua tungtawn in ah genkhiatna pulakna hi zong tampi tak ama tung pan za ahih manin nakpi takin nuam hang ei. Topa Pasian thupha piak khat tawh kithuah khawm thei manin zong ei zong hampha hang. Amen. Tun ah thungetna lamah a lut hi ni in. Tuni pen vekpi mah in thungen ni in. In Sia Ngai Lian. Ok, zong. Tua revival ka pai ciang a ka lawmte tung gen nuam ing ei ka cih tuni a ngaklah lua e. Revival ka pai ciang a den a ka ciam ning mah bang a Facebook ah ka kitotpihte tawh kici kitulbel in a, a zite nong ci lo, phamawh sa lo ken, kei heh lo lel. Sia, Pu Ginen Cin sia, sia la ka pai a zong kei tawh man kizaih nuam tam lo mahmah in a ka theih lam lo. Facebook ah nong tottot pen kei beh ci tangtang in hong man mah kizaih tangtang. A mi a huai lo na thu a kihuai lo kei ka kau lo e maw kei kisuang lo. Ina revival ka pai ciang a min bel tampi tak gen ei ve. Singlamteh mu hong cih khawng, vantung mi mu hong a cih khawng zong om, YouTube khawng a hia kei zak tektek pen nih pen hong hawm nuam kei ve. Nuna bang ci gen hiam cih leh ko hih banga revival pian nang ina Sani ni sim ina thu ngen ung a cih ciang a ka lawmte gen ning e. Ei a Sani bek hi lo, tatsat lo hi ta zen, bangzah ta vanglian di ci na. Tua pen tha ngah lua e maw. Hih banga revival pian nang in Sani ni sim ina ko nupite na hih college huang sungah maw, amah Asbury University, you know, college huang sungah ko thu ngen hi ung a cih ciang a ka lawmte gen ning e. Thadah ku, thadah nang om lo, thu ngen semsem di ci a masa pen gen uh. A nihna kei zak tektekte maw, tua singlamtehte vantung mite bek ken mu lo kei ciang a, a gen bek uh. Kei zak tektek pen Sani ni sim ina thu ngen ung a, ei a Sani ni bek hi lo tatsat lo a thu ngen ciang a vak liat a. Kawlgam a dinga i ngetna, Zogam a dia i ngetna, Zomite a dia i ngetna, Kawlgam mite suahtakna dia i ngetnate pen thasia huai kei ci. Tua ciang ina a nihna pen numei khat ina a tua college a ka kah ngei ci. In ka lungkiatna dih tam lua ina sagih vei bang kei le kei ka kisuam lum nuam ci ei ve. A hiang thungente nang nget lua i ciang a sagih vei pan ka suakta in tu no mai a te ciang pang te in ci mawk e. Tua ciang i thunget pen pelh kha leng, thunget i pelh sunga i tate tampi tak dawimangpa hong na laksak dih na hi mawk ei ve. Ina i thunget ina mi nuntakna tampi honkhia hi. Cina tua pen kong ciah kik kal dih, no kiangah kong gen kal dih ngaklah lua maw. Ina hih banga revival a pianna pen i thungetna hang hi. Hih bang ina mite maw sagih vei bang ka kisuam lum nuam ci mawk e numei khat e. Tua college mah hih huang sung mah ci e. Amau zong haksa mahmah na tam deuh ve in amau Mangkangte ci a nuam sa dih ven dih sam lo. Ina thungetna in hong daldal ina hih sang huang sunga thungetna ten hong dal in kei le kei kisuam lupnopna sagih vei ka khensatna panin a suakta hi. I thungetna ten mi tampi kha nuntakna bek hi lo, a lungsim uh le a pumpi mahmah zong honkhia hi cih ka muh tektek khat hong teci hong pang kik nuam ing. Tua ahih manin ni 1000 cingta ahih ciang khawng ni cihte pawl hi lo. Zomi bup hong kihel theih nangin ah i thungetna ei pha ding. Kawlgam kikhelna dingin ah ei khut sungah om hi. Zogam kikhel theihna ding ei khut sungah om hi ci. Tua ciang Asbury pen ko kiang pan nai 3 bek kibawl hi na. Siamah Zen Dot Mang in ah Facebook ah na la un, na la un a cih ciangah amah la lam napi om in amah nung vei luai ciangin ah ci ken pai man nai lo. Pai man nai lo in ah ken a Siamah Mang in la un ci lo maw zenzen ci in ah. Ken zong in ah la pah kei huak in hia ka khuang tum pah in ah la pah kei ve ken gal lak. Tutak ciang ahi gal lak tawh kicing zo kei a lamna la hi lo ci ka nupa vai hawm in ah pai ka sik na tantan ve. Tua a phual a pen biakinnpi sung mah a ngah zo hi lo. Biakinnpi sung a mi 1000 bang om le a pualam a ko mi 5000 bang om mawk kei ve. Tua ciangah amau zong ahi thei bangmah a kim a chapel a hawm kawikawi in ah. A hawm kawikawi in ah, a phual ka sik tak zong pen kei hampha kisa lua kei ve. Ken ka sik kikna mun ah zong revival om ding hi a ci lian kei ve. Amen. In, ip sawm tampi hong puak kei ciang no teng zong a ip a ip in hawm eng e. No omna munmun ah zong revival piang ta hen o. Amen. Amen. Zomite zong tampi tak om a, ka kitatpih khem zong peuh zong kimu kei manin kei dina hoih mahmah hi. Thuman. Ken mi tawh ka kitat a, a mi a hua hi lo maw. A mi a hua hi lo, ken a thu, a thu bek a kihua. A mi khawng hua dek lo. A zite a puam beuh bang a za phamawh sa bek. A mi tawh ciah ciah lo. Nang maisak lua ta pen Christian lungsim ei ve. Amen. Ka pu Sawm Thang le Hau Za Lian pen, Kaptel le Suangzang vai a kitawngtawng zum pai lo pai khawm. Zum sungah kiko dikdek a man uh cia lawm pai uh tawl peuhmah ngei cia niangpi khawng kipai. Zum a pai ding uh ciangah zong kizawn. Cingzang ka cihna uh kei bang zui zel le maw. Cingzang ka cihna uh Kawlmun ah kituah. Tua a nih uh a zu kitaih. Ci, a nih uh a pai tua, Tedim a tun dong uh ton khawm. A zin tuak uh tung, tua ci a zing ciang lawm pai uh kinial phei ni ci kizawn. Tua ci a zum sungah ut za kiko, tua ciang a lawm pai uh tawl lo mahmah hang ci niang tui kitaih leuleu. Tua pen Christian lungsim ei ve. Amau piangthak uh a cih zenzen lo hang uh, amau piangthak uh a cih zenzen lo hang a piangthak lo ei. In ei bel thu kinial le a mi a kihop a, a beh a bung a, a khua na leng a kitawm mawk hi ve. I thu bek kiho ding maw, Christian hi le a mi kiho lo ding. Sermon pi khat hong suak in a, sia ka thawn lungdam ei. Tua za ci ni. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, siama, Sia Go Van Khal khat, pawl khat, Sia Kim Mang ka, nungang ka hopia ka hoi khat hi na, Sia Kim Mang hong nung lut hi na. Sia Kim Mang kiang zong te pan zong te ci pan na khat a lim ci khat om ven to, Sia Kim Mang in na camera nong hon thei le. I nau, a cidamna bang dinmun tung hiam cih tua tawm hong gen na tua ciang. Na inn sunga saphuk lai a na tun liplet pen nong lak pen zong tua zong a tu tawm cik khat hong gen thei ve ci lo na ngei. Sia Kim Mang om lai mate. Om mai. Mai ngei. Sia Kim Mang tua. Hong gen nang. Aw, nau bel nong thu ngetsak mah bang un maw. Tampi tak nop tuam in a, a pangpan mah ek khai na tun. Sep lai ding pen, maikal ciang a kilak ding in a tua teng ah khat vei mah maw, kibawl lai ding. In a tua teng ah sum zaw zah nih bangin bei lai ding. Cih teng hi un in a, a khang sawt lo a, a kum a khang ciam lo a, hong bawlsak pah na diu zong thungetna tawh hong phawk un la, muiza pa hi mawk in a maw. Tuna hi le bia pangpan a ek thai na zun siak ek siak hi un in a. A yang siapate na vekpi un a thu nong ngetsak mah bang un a, i mu thei hoih kingkeng maw, hoih kingkeng in a. Tua, lungdam ko hang ei. In a, a tun a dam siang na ding thu hong ngetsak to lai un la. Tua khit ciang den a siapa gen ai le bel, ko pen Kawl lak a Pasian nasem hi na, Kawl lak a kisem hi lo in, Kawl kawm a kisem hi mawk in a, ka lang ka lang a Buddha bata bekbek hi in, city bekbek hi in, tua kawm a ki-om hi na, tua kawm a Pasian in thupha hong pia in a, mi Kawlte, Kawl sit vive mi 15 tawh lila tu teng tawh hong kigawm in, kikhop khawng ka bawl uh teh inn neite hong heh tai ciang a, in leitang kisam lo mahmah, suakta taka thunget khop na ding leitang kisam lo mahmah cih teng, thungetna khawng zong pulak kawikawi in ka hih leh amau USA ten a, tua PZCC ten tua bang na hi uh leh, ko tawh kiho ni na, ko hong leisak nung cih bel hong gen kei phot e, hong kapkhap maw. Ina nung ina, siapan zong thei in cin, sia kaipi zong thei in cin, a leitang bang valap photphot ina, tutpha tungah hih tung mah koih ina, tua tengah thungetna zong aman zong neihpih ina, a ka na nget kei uh hi. Tua Pasian in hong leisak kei kik phial ding uh zong ina, Pasian ina a phing dawng suak mah ei. Tua ka lung uh tam ei maw. Ina ko bel pawlpi danin zong na ding ung. In Kawl lamah zong na sa ung ina. Ina tua daninah Gideon Mission Church cinah pawlpi zong nana kipan ung e. Cih teng maw. Tua daninah Nipi ni ta mi 15 tawh na kipan to ung e cih. Tua teng hi ei le. A za ngai mimal kim khat ciat Topa thupha pia ta hen o. Amen, amen. Sia Mang, na saphu ngai tawm khat hong lak dih o, tua tawi a, a leitang va lang ngiat a na hih, tua tawm khat i lawmte hong lak in la, thungetna maw. Tua musak nuam ang e. Mah ei hi ei maw. A leitang ngiat. Hih bangin ah leitang ngiat zong na lakhia ung ei maw, leitang ding den ngiat zong. Na lakhia na hih bangin ah thungetna na nei ung maw. Tuate a mun hoih mahmah peuhmah in ah zong za peuhmah de dain. Kah leng bel maw. A vai pen pi 40, pi 40 na a dung pen, a sauna pen pi 100 le pi 20 maw. Tua hi na, inn mun kuat a kichiah nai lo hi na. Kei zong ka om sawt tai ciang a, kum 5 pha ta kai ciang a, amau teektang thei ta, mun lei thei ta cih zong a khuan hong ngahsak uh maw. Tua zong hi mah e, ka lung uh dam mah e. Ina, tua dan ciang hi le, lungdam hi ngei le sia. Sia Mang ina, tua thu hong gen nau a cih pen, tua nunga zong khat vei hong gen khin ing ina maw. Tua i thungetna khawk, J na a maw, na tuamtuam a cihna nuai ah, nambat thumna tang Khup Sian Muang hi. Khup Sian Muang hi na mau ngen nong khua maw, Sia Mang i a upa, a unu i tapa. A suah kipanin ah dam lo, zun a yak pai thei lo in Tedim zato ah, Kawlpi zato ah paisuk in tua Mandalay ciang a tung uh hin maw. Tua thungetna zong phawk to lai nin zan hal hiam khat thu ka ngetsak in ah a man hong lak in. Nunga ka ngetsak uh sang na na dawng e, na na cidam peuhmah in maw tua. I thungetna, i pulakna, i thungetpih tua lungdam huai mahmah. Nidang sangin ah, na na, Kei zong lak uh ngei sia. Nidang ah a gawng kei hi ven, tun a tha na na dim ahi ve. Lamdang sa peuhmah maw. Tua thungetna nei ni tua ciang. Kingah lel in cia le sia Mang. In tuate a kikhopna uh zong ang kipat cil lam uh, sia Mang bang hong lut cil lam nung kum a kipan maw. Mi tawm peuhmah uh ven, thum le li khawng hi ven. A khakha in mi na kibehlap toto in tua zong lungdam kohpih dih ngei, lamdang mahmah, Pasian in zang mahmah le Pasian ompih mahmah cih mu i ngei tua. Hong, kei mimal in ka hoi khatna hong behlap pak hi ngei tua teng hin cei sia Mang ta ding maw.